بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бугюн, Аллагь буюрса, 7 январь айда, 2019 йыл, янгы йылда 29 асгьаба, оьзюгер Аллагь рази болгъур, Зайд бин Гьариса, Гьарисаны уланы Зайд. Аллагьу Таала, я Аллагь, бу асгьабаны хабарындан бизге пайдаланмагъа, юреклени нурландырмагъа, яхшы амалларыбызны артдырмагъа Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь. Зайд бин Гьариса, къардашларым, арив адам болмагъан, къысгъа адам болгъан. Оьзюню де бир, нечик бола бу, акъ юзлю адам болмагъан. شديد السمرة деп айта бу. Бу негрлагъа ошайгъан, шолай адам болгъан. Танавунда да бир оьзюню бир айыбы бар, амма Аллагьу Тааланы янында адам нече де абурлу бола экен, бир де гёрюнюшю болмаса, Аллагь сыйласа. Шолайланы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гёрсетген, абурлап, сыйлап, бир де адамны аривюне, гёрюнюшюне къарамагъан. Лап да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сюйкюмлюсю деп ат къоюлгъан оьзюгер. Субгьаналлагь. Лап сюйкюмлюсю ва муну уланы да лап сюйкюмлюсюню уланы деп ат къоюлгъан асгьабаланы арасында шолай адам болгъан Зайд. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бек сагъына болгъан деп айта бугъар. Дагъы да хабарны башлагъынчагъа, Къуранда шонча юз минглер булан асгьабалар бар. Биргине бир асгьабадыр, оьзюню атын Аллагьу Таала атын тутуп эсгерген. Ону да хабарын, иншааллагь, эсгерербиз. Сонг да биргине бир адамдыр деп айта, оьзюгер Пайхаммар алайгьиссалату вассалам тавуш этип йылагъан деп айта. Оьзю оьлген заманда шо адам. Амма булай Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, биз гетген понедельник гюн гьадислерде хабарладыкъ, ичинде бир къайнайгъан къазан йимик йылав геле эди деп айта. Тавуш чыгъармай эди. Бир дагъы Айшат айта, радияллагьу ангьа, бир керен шо Зайд бин Гьариса сапаргъа гетип, бираз узакъ къалып гелген заманда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам данъ этгенде, Зайд экенин билгенде, алгъасап ичиндеги енгил опуракълары булан, уьстю ачылгъан кюйде, шогъар чабып чыкъды деп айта, шону къучакълап, шону оьпдю деп айта. Амма дагъы мен бир де гёрмегенмен Пайхаммарны алайгьиссалату вассалам шолай енгил чыгъып, уьстюндеги опуракълары булан биревге алгъасап деп айта, шогъар алгъасагъанына эмей. Бу уллу адам болмагъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны алдына гелгенде 8 йыл болагъан яш болгъан. Тек Пайхаммар оьзюню шончагъа да сююп къояжакъ чагъы, бу яш не этген экен дагъы, бу боп-бошуна 8 йылдан берли тургъанмы дагъы? Биз де къарарбыз оьзюбюз, нечик бизге урушдурмагъа шунда гьар бир, иншааллагь, дарслар болур. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта болгъан: «Аллагьумма, Есим Аллагь, инни ухиббугьу, мен шуну сюемен», — дей болгъан. «Фа ахиббагьу, Аллагь, сен де шуну сюй», — деп Пайхаммар Аллагьдан да тилей болгъан. Дагъы да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны биз билебиз, къызлары уллу болгъан, яшлары, уланлары бары да гиччилей гечинген. Амма шу уланны Пайхаммар оьзюгер, арапларда юрюле болгъан, бир яшны оьзюгер яш этип тутуп къойса, шо герти ата йимик болуп ала болгъан. Мугьаммадны уланы Зайд болгъан. Шолай ат юрюлюп тургъан кёп заман. Аллагьу Тааланы янындан Къуранда шо зат ярамайгъанын алышдырма герек экенин заман гелмей туруп. Шончагъы заман Мугьаммадны уланы Зайд дей болгъан. Муну атасы башгъа болса да. Я субгьаналлагь, нечик тамаша, бу улангъа Мугьаммадны уланы деп адамлар ат къойгъан, огъар да, иншааллагь, гелербиз. Атасы бар адамгъа. «وأيم الله لقد كان زيد بن حارثة خليقا بالإمرة», — деп Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта. Аллагь гьакъ учун, шу Зайд, Гьарисаны уланы, нече де тийишли адам бар эди башчылыкъны юрютмеге. «ولقد كان أحب الناس إلي». Лап да инсанланы сюйкюмлюсю де дюр эди магъа шу Зайд деп Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан. Гьали муну хабары нечик бу 8 йылдан Пайхаммарны алдына гелген. Бу яш Суда деген къатынгишини уланы. Буну анасы Суда, Саълабатны къызы, оьзюню халкъына зияратгъа барма сююп, Бани Маън деп яшайгъан ерден, Шонда алып шу яшны да оьзю булан бирче тербенген болгъан. Баягъы анасы оьзюню ата юртуна баргъан заманда, о ерге араплар, биз эшитебиз, гьар заман чапгъын эте болгъан бирев-биревге. Чапгъын этип шонда Хайл ли Банил Къайн деген тайпасы арапланы, шуланы къардашларыны малын алгъан, тюелерин алгъан ва пленге яшларын, къызларын барын да алып гетеген кюйде алып гетген. Шоланы арасында муна шу Зайд да болгъан. Гьали бу ислам дин гелгинче вакътилери барды. Башы ислам дин пайхаммаргъа да гелип битмеген, бугъар да гелме муну яш вакътиси. Шо вакъти шу Зайдгъа 8 йылгъа ювукъ болагъан яш эди. فأتوا به سوق عكاظ. Маккада Указ деген белгили савдюгер базар болгъан. Шонда шуну сатмагъа шу араплардан алып чыгъаргъанлар, тутгъанлар шуну сатма салгъан. Муну булан бирче дагъы да яшлар да болгъан. فاشتراه ثري, шонда Макканы агьлуларындан бир адам бу араплардан сатып алгъан шу яшны. Ону сатып алгъан адам ким деп сорасагъыз, Гьаким бин Хузам. Гьаким бин Гьазам. Хадижат бар чы анабыз, радияллагьу ангьа, пайхаммарны агьлусу. Ону племянниги сатып алгъан шу яшны. Хадижатны племянниги. Гьаким деген гиши. 400 диргьам акъчагъа. Оьзюнден адам эди, къул болуп сатыла тура гьали. Дагъы да яшланы да сатып алгъан о. Шоланы да алып, Указ деп айтагъан ери, бу Макканы да, Мадинаны да арасында бир ерде точка базар. О базардан алып Маккагъа барды. فلما عرفت عمته خديجة. Баягъы эгечиси Хадижат, племянниги, шулай къуллар да алып, арив гьар бир затлар да алып гелгенин эшитген заманда, билген заманда, бугъар зияратгъа геле, салам берме сююп ва хош гелди этме сююп. فقال لها, бу Гьаким айта: يا عمة, гьей мени эгечим, لقد ابتعت من سوق عكاظ, мен Указ деген базардан сатып алгъан жагьил уланларым бар деп айта, жагьил гиччи яшлар. فاختاري أيا منهم تشائين. Къайсын сюесен? Муна гьана яшлар, сагъа алма сюегенингни ал, дей Хадижатгъа. فتفرست السيدة خديجة. Саййида Хадижа, радияллагьу ангьа, яшлагъа къарап гёзлери булан сайлагъан шуну. Шуну къарап бир иттилигинден, бир шундан оьзю билгенди де, Аллагьу Таала гёрсетген зат, арив, эши де къарамай, шуну сайлагъан. واختارت زيد بن حارثة لما بدا لها, шондан гележеги бар яш ошай шуну деп сайлагъан. Ону да алып, аз заман да гетмеди Хадижатгъа, حتى تزوجت خديجة بنت خويلد من محمد. Пайхаммаргъа эрге барды Хадижат. Эрге баргъынчагъа, алайса, алгъан эди бу Зайдны. فأرادت, баягъы пайхаммаргъа эрге баргъан заманда бу къатынны савгъат этме сюйдю, пайхаммарны сююндюрме сюйдю. Яни, савгъат этмени зат яхшы экен деп, ахырда шу яшны эриме савгъат этемен деп, шону берме сюйдю. Савгъат этди. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам, оьзю пайхаммар болгъунча заман буса да, шу яшны алгъандокъ, шуну къуллукъдан, къуллукъчулукъдан тайдырып, оьзден этди. Мен сени бугюнден сонг оьзден этдим деп къойду. Оьзден этип йиберип де къоймады. Оьзден этип, оьзюню уьюнде, оьзюню янында сакълады. Оьзю булан бир йимик ашай, бир йимик яшай. Къарагъыз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны хасиятларына. Пайхаммар болгъунча да къул дей, бирев магъа къул болуп, мен шондан уллу болуп бар чы, бий болуп огъар, эй, олай эт, булай эт деп, шо хасиятны Пайхаммар оьзюню къаркъарасындан сюймеди. Пайхаммар болгъунча да сен оьзденсен деп къойду. Гьали о яш оьзден, къайда сюйсе гетип де бола. Нечик Пайхаммарны о гьалда сююп ала, о гьалда Пайхаммар да сююп ала. Ата-анасына гетме бола туруп да, ата-анасын тапгъан сонг да, ата-анасына гетмей, Пайхаммар янында къалмагъа рази бола. Дагъы шу яш Маккада айлана. Анасы билмей муну къайда экенин, къайда алып гетгенин, кимге сатгъанын. Бек къавшалып, ата-анасы айланып тура. Тек болмаса Пайхаммарны лап да сыйлы адамны янына, гёресен, Аллагьу Таала сюйсе, сюйреп буса да, урлап буса да, Аллагь буюргъан зат, гёресен, нечик сыйлы ерге гелип къалды. Гёзьяшы ял болмай анасыны, юреги парахат болмай, парахат ятып болмай, гюнден гюн къыйнала, уланым савму экен, уланым оьлгенми экен, Оьлген буса, парахат болур эдим, унутар эдим деп, шулай анасы билмей шо гьалда къыйналып турагъан заман. Амма атасы буса, субгьаналлагь, бир-бир аталар яшларын ташлайгъанлар да бар. Муна гьана ислам дин гелгинче де бу атагъа къара. Айта, оьзю назмуларында да айта атасы. Ер юзюнде айланып излеме де излей, ахтара туруп шо уланын. Гелген гьар ёлукъгъан бу караванлагъа да сорай: «Гёрмедигизми шулай яш, шулай яш, шулай яшымны алып гетген?» — деп. Бугъар яшына къыйнала туруп назмуларда айта атасы. Адамны юреги ярылагъан кюйде. Шо назмулардан бириси: «بكيت على زيد ولم أدر ما فعل، أحي فيرجى أم أتى دونه الأجل». Йылайман уланым Зайдгъа, билмеймен не болгъанын. Савму умут этмеге, яда гелгенми огъар ажал деп айта. «والله ما أدري وإني لسائل، أغالك بعدي السهل أم غالك الجبل». Аллагь гьакъ учун деп айта, мен билмеймен. Мен сорайман тавлагъа да, менден сонг сени тавлагъа алып гетдими, тегиш ерге алып гетдими? «تذكريني الشمس عند طلوعها», гюн чыкъгъанда да сен эсиме гелесен, шо уланын, уланын шо гюн йимик гёрюп сююне болгъан. «وتعرض ذكراه إذا غربها أفل», — дей. Гюн батгъан заманда сен таясан дей. Шо уланын гюн йимик гёре болгъан. Шончагъа да сюювю гючлю. «سأعمل نص العيس في الأرض جاهدا، ولا أسأم التطواف أو تسأم الإبل», — деп айта. Мен ер юзюнде айланып туражакъман токътамай, бир де ялкъмай, тюелерим талгъынча деп айта. Тюелерим де шолай къавшалтарман, сени излей туруп деп, уланына шолай назму айта болгъан. «حياتي أو تأتي علي منيتي». Шолай яшавум битгинчеге излермен, яда буса оьлермен деп атасы. «فكل امرئ فان وإن غره الأمل». Гьар адам оьле, нечакъы умутлары узатылса да оьле, амма мен оьлгюнчеге сени къоймасман деп, шолай сюювю бар атасы болгъан. Я шунча да сюеген атасын къоюп, пайхаммарны нечик бу сайлап къойгъан, къарарбыз, иншааллагь. وفي موسم من مواسم الحج قصد البيت الحرام نفر من قوم زيد. Баягъы бу арапларда ислам дин гелгинче де Каабагъа гьажгъа бара эди. Оьзлени къайдасында къыла эди, юрюте эди. Буланы еринден, буланы халкъындан бир адамлар гьажгъа баргъан заманда таваф этип турагъанда Каабадан къараса, бир бет бар. إذ هم بزيد وجها لوجه. Я шу Зайд. Бу арадан кёп заман да гетмеген, я биз таныйгъан яш, я танымайбыз, 8 йыл болгъан яшны. Къайда гёрсенг де, хоншуда яшыбыз. فعرفوه. Олар ону таныды. وعرفهم. О да ону таныды деп айта. وسألوه وسألهم. Булар о яшгъа сорады: «Я нечиксен, не этесен, къайдасан?» Олар да бир-бирине сорашып, ولما قضوا مناسكهم. Дагъы гьажлар битген заманда, وعادوا إلى ديارهم, уьйлерине де къайтгъан заманда, أخبروا الحارث بما رأوا, муну атасына хабарлагъан: «Я сени яшынгны Маккада гёрдюк». Ва эшитген затларын айтгъан. Я субгьаналлагь, гьали бу ерде о яш неге геле къалмады? О яш айтгъан: «Атама айтыгъыз, — деген, — ер юзюнде лап да яхшы атаны янындаман, магъа юреги авурмасын», — деп, шону да айтып, атама йиберген. Атасы булан, атасыны янына гелмеген булар бу. Болса да атасы, олар турсун алайса да, къоймагъан. Алгъасап, тез онгарылып, малын да алып, нечакъы не тарыкъ буса да берип аламан шо уланымны деп, оьзюгер мал да алып, юрегимни сююнчю, гёзлеримни ярыгъы дей туруп, وصحب معه, атасы оьзю булан бирче эркъардашын да алып, Кааб деген, экиси де ёл чыгъа Маккагъа багъып. Маккагъа гелген заманда, دخل على محمد, Мугьаммадны янына гелди дей, пайхаммар болгъунча вакътиси, بن عبد الله. وقال له, экиси де айта бугъар: يا ابن عبد المطلب, гьей Абдулмутталибни уланы, أنتم جيران الله, сиз Аллагьны хоншуларысыз. Ай, Каабаны янында турагъанлагъа шолай араплар айта болгъан. تفكون العاني, баягъы къыйынлыкъгъа тутулгъан адамны чечесиз, байлангъан адамны чечесиз. وتطعمون الجائع, ач адамны да ашатасыз. وتغيثون الملهوف, къыйынлыкъгъа тюшген адамгъа да кёмек этесиз. Гёресиз, арапларда ислам дин болмаса да, шолай Маккадагъыланы, булай башгъа якълардан асталый болса да, булай адамлыкъ ягъы хасияты болгъан муна шолай. Гёресен. وقد جئناك في ابننا الذي عندك, сени янынга гелдик, шулай бизин уланыбыз бар сени янынгда. وحملنا إليك, сагъа тарыкъ чакъы мал да гелтирдик бермеге. فامنن علينا, бизге ниъмат эт, языкъсын. وافده لنا, сен сюйгенинги айт, сюйгенинги де беребиз деп. فقال محمد, Мугьаммад айтды: ومن ابنكما الذي تعنيان؟ Сизин кимдир уланыгъыз, сиз айтагъан кимни айтасыз?» — деп сорады. فقال: غلامك زيد بن حارثة. Сени янынгдагъы яш, сени къуллукъчунг Зайд Гьарисаны уланыдыр. فقال: وهل لكما فيما هو خير من الفداء؟ Я мен сизге сиз берген шо выкупдан эсе яхшы затны айтайыммы деген. Сюймеймисиз деген, бир яхшы затны деген. فقال: وما هو؟ Я выкупдан нечик дагъы не яхшы болуп бола? Акъчасын берип алабыз. Гьавайын бер деп айтмайбыз. Жавлу яхшы хасиятларыгъыз бар буса да, берип къой деп айтмайбыз. قال, Пайхаммар айтгъан: أدعوه لكم, чакъырайым шону сизин яныгъызгъа. فخيروه بيني وبينكم, сизин де, мени де арабызда сайлав салайыкъ оьзюгъар деп айтды, ихтияр берейим. فإن اختاركم فهو لكم بغير مال. Эгер шо сизин сайласа, валлагь, атам булан гетемен десе, шо сизгедир, магъа бир зат да тарыкъ тюгюл деп. وإن اختارني, эгер мени сайласа, فما أنا والله بالذي يرغب عمن يختار. Мени сайлагъан адамны, Аллагь гьакъ учун деп айтаман, мен бир заманда да мен йибермесмен деп айтды. Мени сайлагъан адамгъа мен, сен тарыкъ тюгюлсен деп, мени янымдан къуваламасман деп айтды Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Гёресен, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам оьзю пайхаммар болгъунча да нечик сюйкюмлю юреги болгъан. Бу къул, гиччи яш. Шо ерде башгъа ону пайхаммар саялы кёп узакъ яшап, кёп этген заты да ёкъ. Шо ерде шу яш атасындан, анасындан оьзюню кёп сюйгенине, атасындан, анасындан оьзюню кёп сюйген яшгъа, я шуну мен нечик сюймеймен деп, шо ерден окъ Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шогъар къайтарышын. О саялы бизин иманыбыз, динибиз камил болмас деп гьадислерде неге айтыла дагъы? Сизден биригизни иманы камил болмас, пайхаммарны кёп сюймей туруп, оьзюнден де, оьзюню ата-анасындан да. Я пайхаммарны сюймей болмай, пайхаммарны янында шулай яшагъан адам. Пайхаммар булан бир аз заман сама пайхаммарны къылыкъларын гёрген адам. О саялы Аллагьу Таала ону инсангъа этип болмайгъан затны айтмагъан. Инсан оьзюнден ихтиярсыз кёп сюежек пайхаммарны, герти кюйде пайхаммарны таныса. Валлагьи, Аллагьны да сюежек, пайхаммарны да сюежек. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге насип этсин, я Аллагь, шу яшда бар сюювню бир пайын Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны шулай атабыздан да, анабыздан да, оьз нафсыбыздан да кёп сюймеге. Амин, амин. والحمد لله رب العالمين. فقال, о заман олар экиси де айтды: لقد أنصفت. Шолай ихтияр берип шу яшгъа нече де адилли болдунг, гьей Аллагьны элчиси. وبالغت في الإنصاف. Адилличи болма, не билейим, гьаддан озуп адилли болдунг, бир зат да талап этмей деп айтды. فدعا محمد زيدا. О заман Мугьаммад Зайдны чакъырды. وقال, айтды: гьей Зайд, من هذان? Булар экиси де кимлердир? Сен таныймысан? Къарагъыз, бу хабаргъа бу яш булан, яшны пешемей къоймады. Бу кимдир бугъар сорамагъа? Мен алгъанман. Яшны да Аллагьны янында, пайхаммарны янында нечик абуру бола экен ислам динде. Бир-бир мадрасаларда яш деп яшланы сюйген кюйде мысгъыллай, сюйген кюйде ура. О кюйде агъалары инилерин мысгъыллайгъанлары бола. Аллагь сакъласын, ислам дин гиччи уллу ёкъ. Абур, сый, нечакъы тенгинг буса да, нечакъы гиччи буса да. Бир керен Умар асгьаба, радияллагьу ангьу, оьзюгер Аллагь рази болгъур, уьюнде къонагъы болгъан гелип. О ерде чырагъы сёнюп къалгъан. Умар асгьаба туруп, халифасы, бусурманланы башчысы, чыракъны онгаргъан, якъмагъа онгарып, гьар бир затын ягъып салгъан. Къонакъ айтгъан: «Гьей муъминлени башы, гьей муъминлени башы, магъа айтсанг, мен этер эдим чи, сен эт, авар этмей», — деген. Умар асгьаба айтгъан: «Къонакъны къолламакъ деген, гьатта бир затны бер деп айтып, бизде абурдан тюгюлдюр», — деген, «къонакъгъа», — деген. О заман ол айтгъан: «Гьей Умар, — деген, — гьей муъминлени башы, мунда яш бар чы, — деген, — ону огъар буйрукъ къойсанг, — деген, — мен, — деген, — юхлайгъан адамны тургъузмайман, — деген, — яш буса», — деген. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Сиз адамланы ишлеме тутсагъыз, — деген, — гюндюзю сизге ишлесин, — деген, — гечени оьзлеге къойсун», — деген. Гечеде юхлайгъан затны да пайхаммар шону тургъузмакъны, шончакъы да языкъсынмакъны къайдан алды да Умар асгьаба? Пайхаммардан гёрюп тюгюл эсе. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам къурдашлары булан агъач жыйма, бир ерде от якъма сюйсе де, «Мен агъачны жыяман», — дей болгъан, бириси ашны бишире буса. «Я Расулаллагь, къой, сен этмесенг де биз этип болабыз», — десе, «Мен де сизин Аллагьны къулуман», — деп, шолай тута болгъан оьзюн Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Дагъы Зайд айта: «Гьаза аби Гьариса, муна бу мени атам», — деп айта. Гьарисат, Шурагьилни уланы. «Ва гьаза амми, бу мени агъам Каъб», — деп айтды. Факъала: «Къад хайяртука». Пайхаммар буну булан сёйлешмеди. «Валлагь, сен шулай айтарсан, ата-ананг гелгенде, атанг гелгенде булай айт», — бир зат да айтмады. Эгер пайхаммар болгъунча, пайхаммар болгъан сонг этилген иш буса бу, бу ерде айтма бола эди башгъалар, гьа, гьали пайхаммар болгъанда адамлагъа арив гёрюнме сюе деп. Пайхаммар болгъунча обычный адам эди, Мугьаммад эди, адамланы арасында юрюген. Шо вакъти этген адиллиги. «قد خيرتك, гьей яш, — деп айта, — мен сагъа ихтияр бердим. إن شئت مضيت معهما, эгер сен сюйсенг, муна гетесен. Магъа да сорама да сорамайсан. Муна шулар булан гетесен. وإن شئت أقمت معي, эгер сен сюйсенг, мени янымда къаласан», — деп айтды. Дагъы гьеч исси сёз, бир зат да айтмады. Ата-анасы да гьеч юреги алышынмайгъан кюйде. فقال في غير إبطاء ولا تردد. Бир де геч болмай, ойлашмай, шо ерден окъ: «بل أقيم معك». Пайхаммар авзундан чыкъгъаны да болду, айтгъаны да болду. «Сени булан къаламан», — деп айтды. «Мен сени булан къаламан». فقال أبوه, атасы айтды: «ويحك يا زيد», шунча арив сююп тургъан уланы. Адаршей, гьей Зайд, «أتختار العبودية على أبيك وأمك؟» Я, атангдан да, анангдан да раб болуп, къул болуп яшамакъны сайлаймысан, гьей Зайд, деп айтды. Субгьаналлагь, пайхаммарны янында къул болгъан адам дюньяны бары да бийлеринден де уллу бий. Пайхаммаргъа къуллукъчу болгъан адам. فقال, о яш айтды: «إني رأيت من هذا الرجل شيئا وما أنا بالذي يفارقه أبدا». Мен шу адамдан гёрген затларым бар, деп айтды. Валлагьи, мен шуну яшавумда бир заманда да шундан айрылмайман, деп айтды. Яш да бу гьалда, бу къаттылыкъ, бу игитлик, бу гьалда берилмек къайдан геле бу аз заманда? فلما رأى محمد من زيد ما رأى. Мугьаммад Зайддан шу гьалны гёрген заманда, أخذ بيده, хамти къолуна тутуп, وأخرجه إلى البيت الحرام. Шу яшны, гиччи яшны къолуна тутуп, гьарамгъа, межитни янына барды деп айта. ووقف به بالحجر. Каъбаны, шу Гьажар Асвадны янына токътамагъа токътап, Къурайшдан кёп халкъ да бар эди. وقال, айтма да айтды: «يا معشر قريش, гьей адамлар, Къурайшны халкъы, اشهدوا أن هذا ابني يرثني وأرثه». Сиз барыгъыз да шагьат болугъуз, шу мени уланым, деп айтды. Шу магъа варислик эте, шугъар бир зат болса, мен де шугъар варислик этемен деп, шу ата-бала болдукъ деп, шолай Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам билдирди. فطابت نفس أبيه وعمه. Озокъда, булай асил къылыкълы пайхаммарын да, булай уланы арив, булай сюювню арасында яшагъанын гёргенде, атасыны да ва агъасыны да юреги парахат болду. وخلفاه عند محمد بن عبد الله, Мугьаммад Абдуллагьны уланыны янына къоюп гетди. وعادا إلى قومهما, шунча кёп сюе буса да, оьзлени халкъына къайтды. مطمئني النفس, парахат, юреги де ял болуп. ومنذ ذلك اليوم, шо гюнден берли, أصبح زيد, Зайд бин Гьариса, Мугьаммадны уланы деп ат айтылды. وظل يدعى كذلك, шо кюйде Мугьаммадны уланы Зайд деп айтыла туруп, حتى بعث, пайхаммаргъа пайхаммарлыкъ гелди, صلوات الله وسلامه عليه. وأبطل الإسلام. Гьали сиз билесиз, къарагъыз, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Хадижатны алды 15 йыл, 25 йыл болагъанда. Тюгюлмю? 25 йыл болагъанда, бугъар 8 йыл булан яшады. 9 йыл болуп къалсын, лап кёп болса, биринчи. Гьали пайхаммар гелгинче бу яш муну янында тургъан буса, бугъар нече йыл бола гьали? 15 йылгъа къош дагъы да 9 йылны, 24 йыл бола гьали. 24 йыл болагъан вакътисине гелдик Зайдны. 24 йыл болгъунчагъа Зайд Мугьаммадны уланы, Зайд Мугьаммадны уланы, Зайд Мугьаммадны уланы деп юрюлюп тура. Сонг бу ат арышыны алагъангъа къарасагъыз, ону хабары бек дагъыдан дагъы уллу ажайып зат да дюр, бек уллу сынав да дюр, пайхаммардан башлап адамлагъа, бары да умматгъа. «ادعوهم لآبائهم» деп бираздан Къуран аят тюше. Яшланы аталарыны атларын айтып чакъырыгъыз. Яшланы, гьали о сакълагъан, детдомну алгъан яшгъа, кимни атанг кимдир десе, Камил дей, масала. Оьзюню атасы ким буса да билмей. Эгер шо адам герти атанг кимдир десе, шогъар Камил деп турса, шо гюнагь болгъан. Тюгюл ону герти. Мени атам, сакълагъан атам Камил деп айтма. Аллагьу Таала ону буюра тура, яшланы аталары булан айтыгъыз деген. Неге, олай болмаса, кёп гьарам зат болуп къала. Кёп гьарам зат болуп къала. Неге, о атаны бир дагъы къызы бар буса, о улан ону булан бирче гече къалма ярамай. Ят анам чы. 24 йыл болгъунча муна гьана пайхаммар болду. Ондан сонг гьали пайхаммар гелгенде 24 йыл бола эди. Сразу арышынмады чы бу гьукму да. Арадан заман гетип, пайхаммарлыкъдан гьар затлар геле туруп, ахырда Шу масъала гелгинчеге Мугьаммадны уланы болуп турду. Шо ат Къуран аятны Аллагьу Таала буюргъан сонг, Зайд бин Гьариса болду. لم يكن يعلم زيد. Муну хабары гележек, иншааллагь, бираздан хабарлажакъбыз. Бошундан просто арышыны алмады бу. Тек Зайд билмей эди Мугьаммадны сайлагъан заманында атасындан, анасындан нечик уллу зат сайлап къойгъанын о билмей эди о вакътисинде, дей. 9 йыл болагъан вакътисинде. Пайхаммарны сайлайман деп сайламады чы. Яхшы адамны сайлайман деп сайлады. ولم يكن يدري, о билмей эди, أن سيده الذي, оьзю къул болуп, бий болуп пайхаммар, олай болса да, оьзюню агьлюсюнден, семьясындан, о янгыз оьзюню бийи тюгюл, сав дюньядагъы алдагъыланы ва артдагъыланы, бары да пайхаммарланы бийи экенин билмей эди чи. Магърибни де, машрикъни де арасындагъы адилликден толтургъан, яхшылыкъдан толтургъан. Ва оьзю билмей эди, оьзю шо ислам динини яягъан биринчи къурчуларындан бир кепчиси болагъанын билмей эди деп айта Зайд. Озокъда, бу пайхаммар янында тургъан сонг, динге пайхаммарны шо онг къолу йимик гьар бир затда табулуп да тургъан. Бу Аллагьу Тааланы насиби, Аллагьны янындан сыйлыкъ. Аллагьу Таала оьзюню сюйген къулларына бере. Аллагьу Таала оьзюню сыйлыкъларын бизге гьар бир ёлда, гьар якъда Аллагь насип этсин, я Аллагь. والله ذو الفضل العظيم. Аллагь уллу сыйлыкъны еси. ذلك أنه لم يمض على حادثة التخيير هذه إلا بضع سنين. Шо пайхаммарны сайлап, кёп аз заман гетди деп айта. Пайхаммаргъа пайхаммарлыкъ гелди, محمد بدين الهدى والحق. فكان زيد بن حارثة أول من آمن به. Шо да биринчи Аллагьгъа инангъанлардан болду, эргишилерден. وهل فوق هذه الأولية أولية؟ Шундан алдын сыйлыкъ, шундан уллу сыйлыкъ бармы деп айта. Башчы алда болмакъ. Дагъы да бу Зайд бин Гьариса пайхаммарны сирруларын шунчагъа да инамлысы, яшыртгъын затларын айта болгъан, муна шулай, шулай, шулай деп. وقائدا, дагъы да пайхаммарны асгерини башын тутуп салагъан адамы да болгъан. О кюйде Маккадан Мадинагъа гёчген заманда шу Зайдны Мадинагъа бир ерге гетемсе пайхаммар, гьай Зайд, къарап тур мен гелгинче шунда Мадинадагъы гьалгъа деп, олай да къоюп гете болгъан. وكما أحب زيد, Зайд пайхаммарны сюйгенде йимик, саллаллагьу алайгьи ва саллам, ата-анасындан алгъа салгъанда йимик, пайхаммарыбыз да, алайгьиссалату вассалам, ону бек сюйдю. Гьатта оьзюню агьлюсюнден йимик сакълады да, оьзюню уьюнде яшларыны бириси йимик. Бек гьашыкъ бола эди гетсе, бек сююне эди къайтса, ويلقاه لقاء, бирев де шолай оьзюню къайтарыш къаршылап гёрмей эди деп айта, шону къаршылагъанда йимик. Айшатны биз хабарладыкъ башында, нечик къаршылады бир керен шо Зайд гелген заманда, гьатта алгъасап опуракъларын гиймей деп айта. ولقد شاع, бу пайхаммар Зайдны сюймеклиги бусурманланы арасында бек яйылды деп айта. حب محمد, Мугьаммадны сюйкюмлюсю, Мугьаммадны сюйкюмлюсю деп, шолай асгьабалар шогъар кличка къойду деп айта. Гьатта муну уланына да шо кюйде къойду. وفي السنة الثامنة من الهجرة, сегизинчи йыл гьижратдан Аллагьу Таала сюйдю пайхаммарны сынамагъа шу оьзюню сюйкюмлю лап аявлусундан. Айырды деп айта Аллагьу Таала. Муну айырмакълыгъы сегизинчи йыл дюньядан гетген вакътиси Зайд. Сегизинчи йыл боламыса, гьали гьижра этип, сегизинчи йыл. Маккада 13 йыл турду чу пайхаммар. 13 йыл, 8 йыл дагъы да къош, 21 йыл. Тюгюлмю? Пайхаммарны янында 21 йыл яшады, оьзюгер де бола эди 8-9 йыл. Гьасили, 30 йыл болагъан вакътисинде муна шу улан дюньядан гетди. Муна 30 йыл къара, къайсыбызда болмай. Шундагъылар кёбюсюнде 30 йыл бола. Амма Аллагьны янында нече даража алгъан? Бир кюйде айтып тур. Къара. 13 йыл, 10 йыл. 13 йыл Маккада турду чу. Гьа? 13 йыл Маккада. 8 йыл Мадинада. Шолай. Аллагьу акбар. 45 йыл болады къайсы. Шу римлер булан дав этген, 300 000 адам булан 3000 бусурман адам дав этген заманда уьч башчы бар эди шонда. Гетген дарсда охудукъ чу, Абу Дардатны къурдашы Абдуллагь бин Равагьа, Абу Дардатны ханчын сындыргъан адам бар чы. Шо бириси эди башчыланы оьлген шонда. Гьа, машаллагь. Бири Зайд эди. Башлап Абдуллагь оьлдю, Жафар оьлдю, артда Зайд оьлдю. Абдуллагь уьчюнчюлей оьлдю, Зайд де оьлдю, Жафар да оьлдю. Шу давда. Бу кёп онда айтгъан гьарисини назмулары бар оьлгюнче алдын. Бу давда Абдуллагь бин Равагьа да гечинген. Абдуллагь бин Равагьа бираз Зайд де оьлюп, Жаъфар да оьлген заманда бираз волноваться этген дейди о давда. Я, алды булан секундларда оьлюп тура. 300 000 адамгъа уруна. Оланы олай кёп экенин де билмей эди. Римлилер булан дав этегенде 100 000 римлилер, 200 000 дагъы да гьар якъдан къошулгъанлар бар эди. Дав этейикми, къайтайыкъмы? Дав этейикми, къайтайыкъмы? Пайхаммаргъа айтайыкъмы дегенде, асгьабаланы бирлери айтгъан: «Сиз женнетни сюймей эдигизми? Сиз шагьит болма сюймей эдигизми? Муна гьана женнет, муна шагьит болмакъ, къайда барасыз?» — деп. Шонда урунабыз, буюргъаны болур деп. Бири уруна, о Зайд бин Гьариса гечине. Сонг Жаъфар уруна, башчы болуп, аскерни Пайхаммар айтгъан болгъан: «Бири оьлсе, бириси тутар». Сонг Жаъфар уруна, уруп Жаъфарны байракъ тутуп гире, онг къолун гесе. Сонг сол къолуна тута, уруп сол къолун гесе. Сонг эки де терсеги булан тута байракъны, о вакъти уруп башына, о вакъти бир дагъы керен йыгъа Жаъфарны, радияллагьу ангьу. Сонг Жаъфарны алып бир якъгъа багъып тайдыра асгьабалар. Сув бере Жаъфаргъа. «Гьей Жаъфар, ма сувсама ич, баягъы оьлгюнче сув ичме сюе чи адам». «Ичмеймен», — дей. «Я, неге ичмейсен, шу гьалда мен оразаман». «Я, ораза адам ким? Мен оразамны женнетде ачма сюемен». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бу давгъа бармагъан оьзю. Асгьабаланы йиберген болгъан. Оьзю олтургъан еринден туруп айта болгъан: «Муна гьали Зайд бин оьлдю». Гьарисине йылай болгъан олтургъан еринден. «Муна гьали Жаъфар оьлдю», — дей болгъан. «Муна гьали Абдуллагь бин Равагьа оьлдю». Уьчюсю де оьлюп, артда Халид байракъны къолуна алып, Халид, бу кюй-кюй тюгюл деп, шо римлилени алдатып, чабагъан болуп, о якъдан, бу якъдан, оьзлени артындан да гелмеген кюйде, оланы да къоркъутуп, къайтып къалгъан Халид бин Валид. А Халид бин Валидге Пайхаммар айтмагъан болгъан байракъны алар деп. Оьзлер уьч де башчысы оьлген сонг, оьзлер алгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шу олтуруп турагъанда, шуну Аллагьу Таала гёрсетген, шонда болуп турагъан зат. Бир вакъти оьрге багъып къарап: «Ва алейкум ассалам ва рагьматуллагь». Асгьабалар айтгъан: «Я Расулаллагь, кимге салам къайтарасан?» «Жаъфар гелди», — деген. «Жаъфар гелип, женнетден туруп, бизге гьали гелип салам берди», — деген. Къара, оьлгенде къайда бара булар? О саялы асгьабалар Жаъфару Тайяр, учагъан Жаъфар деп къойгъан. Аллагьу Таала эки де гесилген къанатны къолуну орнундан огъар эки къанат берди. Женнетде учуп айлана сюйген кюйде. Сонг Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам Зайдны уьюне баргъан, оьзю айрыча, уьягьлюсюне. Къызы чыгъып гелген. Къызы чыгъып гелип, Пайхаммарны йылайгъанын гёрюп, шонда да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам йылады деп айта, гьатта тавуш чыгъарып. Шонда Пайхаммар йылады деп айта, тавуш чыгъарып. Шондан алда бир де йыламагъан эди. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Жаъфаргъа бара. Жаъфарны яшлары чабып геле Пайхаммаргъа, Жаъфарны къатыны. Къарап Пайхаммарны бетине: «Я Расулаллагь, болгъан иш сама ёкъму?» — деп, Пайхаммарны гёзьяшлары агъып йибере. О ерде Жаъфарны къатыны да англай, валлагь, бу ерде гечинген Жаъфар экен. Шо кюйде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю айрыча гьарисини ожагъына барып, агьлюлерин, яшларын парахат этген. Олар Аллагьны янында деп, оьзю огъар лап къыйынлы гюнлеринден бири деп айта шо гюн. Уьч де лап да аявлусу. Жаъфар оьзю къари, даим янында табулуп турагъан. Бу Зайд оьзюню уланы йимик тургъан. Къайсыны айтсанг да, бары да шо биринден бири. Шо лап къыйынлы гюн эди деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Шо къазаватда шолай гечинди уьчюсю де. Шо да дюр эди сегизинчи. Аллагьумма салли ала Мугьаммад. Шолай асгьабалар шо давда урунгъан болгъан. Биз бир заманда да санав булан, гюч булан кёп болуп дав этмегенбиз. Биз дав этебиз гьар заман Аллагь булан, шу динибиз булан. Сиз чыкъгъан затгъа юрюгюз. Ва къад даминаллагьу. Аллагь сизге, я, шу оьтсек оьтебиз, оьтмесек оьтмейбиз. Но Аллагь сизге бойнуна алгъан чы эки затны бирисин деген, талайлыкъны. Я да оьтесиз, я да муша шагьит болуп оьлесиз. Мунда ойлашма зат бармы деген. Пайхаммар бизин йиберген, шо пайхаммаргъа къайтарып да шогъар айтмагъан, дав этмей къояйыкъ деп. Гертиден де, о римлилерден де кёп халкъны оьлтюрген. Не тек оланы оьтюп де оьтмеген, не бусурманланы да къырмагъан дагъы, шо къайтгъан дагъы. Гьали бу Зайд бин Гьарисаны Мугьаммадгъа алышынгъан кююне къарайбыз. Зайд бин Мугьаммад, Мугьаммад деген атасы да тайгъан кюю, дюньядан бу гетгинчеге вакътиси. Зайнап, пайхаммарны къатыны, эшитгенсиз, Зайнап тюгюлмю? Зайнап кимни къатыны болгъан? Гьарисаны къатыны болгъан. Шонча уланым деп турагъан яшны къатынын нечик алып къоюп бола пайхаммар? Булай ойлашсанг, адатда, намусда, юртда юрюлеген затгъа къарасанг, шо бир эрши гёрюнеди. Уланына къатынын аламы? Уланына къатын алмайгъанда йимик, арапларда ат къойгъан уланны атын алмакъ эрши эди. Тек Аллагьу Таала сюйген заманда бир гьукмуну алышдырмагъа, Аллагьу Таала пайхаммаргъа берген сынавгъа къара. Биз де, биз гьарам затланы айтып къоябыз: уланым сюе эди, гелиним сюе эди, къатыным сюе эди. Нече къыйынлыкъгъа тюшген пайхаммар Аллагьны динин гёрсетмек учун. Ялгъан зат тюз тюгюл зат тюз тюгюл, тюз зат тюз. А шо Аллагьу Таала пайхаммаргъа айтды, билдирди Жабрайылдан таба: «Гьей Аллагьны элчиси, сен бираздан Зайдны къатын этип алажакъсан». Пайхаммар ону эшитген заманы бек къыйналгъан, бек къыйын тийген. Гьали энди булай да даим, даим сынавларда. Тек Аллагьны иши, буйругъу. Болса да пайхаммар яшыргъан, айтмагъан ону Зайдгъа: «Гьей Зайд, Аллагь магъа билдирди, сени къатынынг меники болажакъ», — айтмады. Зайд ёлукъгъан заманда пайхаммар Зайдгъа айта эди: «Гьей Зайд, къатынынгны бек сакъла», — дей эди. «Къатынынгны бек сакъла», — дей эди. А Зайдны къатыны Зайнап, бу Къурайш тайпадан, абурлу тайпадан. А бу буса, булай оьзю къул тюгюл буса да, Маккагъа къул болуп гелген. Гёрюнюшю де ёкъ. А Зайнап бираз къуллукъ эте болгъан огъар. Я, сагъа энни эр боламан деп, гьисап эте эдир дагъы къулгъан. Бу кёп Зайд ант эте эди: «Я, шу къатын магъа пешемеймен бираз», — деп. Болса да пайхаммар: «Сабурлукъ эт, сакъла къатынынгны», — деп тура эди. Сонг Къуран аятлар тюшдю Аллагьны янындан дагъы да: «Сен яшырасан Аллагь сагъа буюргъан затны, ай, къоркъуп. Аллагь ону ачыкъгъа чыгъаражакъ». О Къуран аятларында гёресен пайхаммарны гертилигине, оьзюне айтгъан затны бирин де яшырмай, Аллагьу Таала барысын арагъа чыгъара. Шо кюйде бир гюн Зайд гелип, олар салма сюемен деп, шо Зайнапны сала. 100 минглер булан бусурманлар бар гьажда, шонда Къуран аятлар тюше пайхаммаргъа. Пайхаммар намаз къыла туруп охуй: «فلما قضى زيد منها وطرا». Зайдны аралыгъы битген заманда шондан деп айта, о къатын гишини атын айтмагъан. «Сагъа шону биз къатынлыкъгъа бердик», — деп пайхаммар намазда охуй. 100 минглер булан асгьабалар бар да эшите. Иш затдыр ону, къыйын затдыр гьали шо ерде. Оьзю Зайд да эшите. Оьзюню аты, ону биле алгъан заманда аты Къуранда эсгерип алмакъ. Аллагьу Таала эсгерип, о да уллу сыйлыкъ чы биле алгъан. Пайхаммаргъа бир де хатири къалмай. Неге сагъа о Къуран? Неге о гиччиден берли жаны-къаны пайхаммарны бир затындан шекленмей. Оьзю барып да тилей Зайнапны. Пайхаммарны уланы эди, пайхаммаргъа ят болду. Ят болгъандан аралыгъы, сюювю тайдымы башгъа? Гёрдюнг чю, о улан, мени уланым. Шолай бусурман адам сени уланынга сюеген затны, башгъа рабочийинг буса да, шогъар да шолай рагьму. Бусурман къардашынг буса да, рагьмулу болмакъдан гелген. О къардашлыкъдан айрылгъан булан, уланлыкъдан тайгъандан о зулму этип, оьрден сёйлеп къойма ярай деген зат тюгюл. Бир де ат алышынды. Мугьаммадны уланы болмады. Гьарисатны уланы болду. Тек амма сюювю де, аралыгъы да экисинде бир-бирине алышынмады. Къатынын алды пайхаммар. Олар, ондан да гьеч алышынгъан зат болмады. Сюювю дагъыдан-дагъы артып, шо кюйде дюньядан бир-бирин сюйген кюйде айрылды. Ва иншааллагь, сюйген кюйде ёлукъма да ёлугъажакъ. Аллагьу Таала барыбызны да, я Аллагь, шолай бирев-биревню сююп Аллагь учун дюньяда ва ахыратда сюйген кюйде ёлукъмагъа барыбызгъа да Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. Шолай Зайдны хабары, къардашлар. Амин. Аллагь Таала тавфикъ берсин, я Аллагь. Бу Зайдгъа Аллагь рази болсун. Бу юрегине Аллагьу Таала яшдан сюювню салгъандай йимик, бизин де яшларыбызгъа да Аллагьны сюймекни, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны сюймекни салсын, я Аллагь. Булай мажлислерде этилген дуалагъа Аллагьу Таала шексиз, иншааллагь, жавап берер. Шу жавап берилген дуалардан болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Сююв болса, гьар зат болагъанны биз шундан англадыкъ. Сююв, ата-анасындан айыргъан кюйде сююв болуп алмакъ яш. Къалгъан затлары, къалгъан ишлери, нафсын алгъа салажакъмы о адам? Дюньяны затларын алгъа салажакъмы? Шулай Аллагьны сюйген сонг. Шуну булан шу хабарны да битдиремен. Бары да пайхаммарланы, агьлу байтланы, асгьабаланы, валилени ругьларына Аль-Фатигьа. Бисмиллагьир-рагьманир-рагьим. Алгьамдулиллагь. Амин. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله.